sama suci mensucikan. Ustadz maringkas saja supaya nyaman dicatat diingat. 1, 2, suci tiada mensucikan. Yang ketiga, air najis. Bis. Titik. Mau 4 tadi indah. Kalau tadi, masih 3 aja kita. Bis lah. Stop dulu penjelasannya. Jadi yang pertama tadi namanya air suci mensucikan. Airnya suci dan mensucikan, artinya kalau dipakai untuk berwudu, kalau dipakai untuk menghilangkan hadas besar, airnya suci dan mensucikan bagi lainnya. Berarti airnya ini suci, arti suci itu kalau diminum kawa, ya Allah nih. Dan kalau dipakai untuk berwudu, berarti banyu apa-apa aja ini. Nah kalau dipakai untuk diminum dan kalau dipakai untuk berwudu dan menghilangkan hadas besar atau mandi junub, artinya suci mensucikan bagi lainnya. Air yang pertama. Jadi kalau hendak kita kategorikan air yang pertama ini disebut yang suci mensucikan, namanya air mutlak. Air mutlak. Jadi air mutlak ialah air suci lagi mensucikan. Jadi air suci mensucikan itu adalah air mutlak. Air mutlak ya. Arti mutlak itu apa gerang? Ini kadang-kadang segi bahasa. Mutlak, air mutlak. Sering mendengar kata-kata air mutlak. Coba kayak ini air mutlak. Air titik kata ditambah ngaran. Air aja tuh Bang. Air. Nah, itu ngarannya air mutlak. Amun misalnya pian kita ulun surungi cangkir, nang di cangkir itu ada berisi air, nang airnya itu Ustadz buati warnanya habang, Ustadz gulai, pian ngarannya nang apa? Berarti apa ini? Air satrop. Berarti itu ada air mutlak, ada air aja. Yalah. Kemudian kita buat teh, kita gulai, apa pian ngarannya? Banyu teh, air teh, itu ada air mutlak caranya. Itu ada kaitan ngaran yang lain. Jadi air aja, jangan bertambah banyu teh, banyu satrop, banyu ada kawa kayak itu, harus air aja. Nang namanya itu kada mau pacul, kada mau lepas, itu ngarannya air mutlak. Kalau banyu teh di dalam cangkir, yalah, banyu teh dalam cangkir. Kemudian Ustadz pindah di cangkir tadi kacucot, apa ngarannya? Banyu tadi. Tetap banyu teh. Kemudian Ustadz pindah ke imbir. Ngarannya apa? Tetap banyu teh. Ustadz alih ke mana pulang, tetap banyu teh. Tehnya tuh kada mau lepas. Tetap banyu teh. Banyu satrop. Kada mau lepas. Itu bukan air mutlak. Air mutlak ini bisa bakait, cuma kakaitannya tadi itu bisa lepas. Misalnya ini banyu apa? Ustadz tunjuk di tanah nang berlubang ke bawah. Tunjuk banyu apa ngarannya? Banyu sumur. Pangaran. Kalau nih banyu sumur. Kemudian nang di sumur tadi Ustadz andak alih kacangkir bawa ke sekolahan. Ustadz tanya ini apa ngarannya? Banyu jepian. Sumurnya hilang. Sehingga apa? Itu air mutlak karena namanya tuh hakon lepas. Kalau banyu teh tadi kemana aja mau enggak tetap banyu teh. Jadi kalau kayak itu banyu mutlak ini, air mutlak itu kalau hendak kita terbagi kepada 2. Nang air suci mensucikan teh. Nang disebut dengan air mutlak itu terbagi kepada 2. Ini banyak ini kalau mengatakan terbagi kepada 2. Ada yang pertama, nang air suci mensucikan atau air mutlak tersebut ada yang turun dari langit. Ada yang turun dari langit.
Kemudian yang kedua, air yang timbul dari bumi, terbit dari tanah. Kalau ada tahu bumi. Jadi ada yang turun di atas, ada yang timbul dari bawah. Itu air mutlak, air suci mensucikan tadi. Nang turun dari langit ngaran, walaupun pada hakikatnya beritaan lah, banyu itu turun dari langit beritaan. Nah, ya Allah nih, anunya. Jadi kalau kayak itu banyu nang turun dari langit atau turun daripada terbit daripada bumi itu ada 7. Nang pertama mulai panggenanya pambenyaknya banyu. Nang pertama ada ngarannya air turun dari langit, ngarannya air hujan. 2 air ada air dari langit, hujan aja lagi. Hari luar panas, cerah, awan tak sedikit pun ada. Rupanya guguran banyu di atas. Ini enggak ada tanda tanya ini banyu apa ngarannya. Bisa kalinya kawan tak kami mulai atas. Kada banyu hujan ini ngarannya, banyu kami. Mulai atas sawo. Kemudian yang kedua ada ngarannya air laut. Nah kawan dua, jadi baudu lawan banyu hujan, kawa mandi lawan banyu hujan, mandi junub kawa. Nah, baudu banyu hujan. Kemudian baudu lawan banyu laut, mandi lawan banyu laut, kawa juga. Ini air suci sucikan. Basuh bahira lawan banyu laut, ayo dua. Basuh belakang lawan banyu laut, ayo dua. Masin. Kumur atau banyu laut boleh juga. Kemudian yang ketiga ada ngarannya kan lebih kecil lagi, hujan, laut. Kemudian yang ketiga sungai, banyu sungai. Sungai ini ada sungai gena, ada sungai halus. Ya Allah, sungai kecil halus, sungai gena apakah tidak? Sungai raya. Sungai. Jadi sungai banyu sungai. Nah itu kawat juga dipakai. Air suci sucikan juga. Kita ambil yang kecil pulang. Lebih kecil daripada banyu sungai. Banyu sumur. Berapa sudah? 4 lah. Banyu sumur. Di bawah tanah tuh ada banyu. Di bawah tanah. Kita ini kata kalau lepas daripada banyu, daripada benda cair di awak pian tuh benda cair banyak. Mulai kepala sampai ke betis itu benda cairnya ada. Kalau ada benda cairnya kata kawan hidup, darah, macam-macam. Jadi kalau anak ini renungan aja lah, renungan aja. Ini kata udah catat-catat ini renungan. Artinya mentafakor. Artinya awak kita itu sama seperti alam. Ya, benda cairnya ada, gunung gunungnya ada, lembah-lembahnya ada, benda padatnya ada, macam-macam. Ini ngarannya alam nanggena ya awak kita, alam halus ya dunia sama anunya susunannya. Kemudian kita ambil pula yang lebih halus daripada banyu sumur yang ke-45. Air apa? Lebih kecil daripada sumur. Mata air. Air sumber. Mata air. Nah, kalau mata air. Ini orang di pegunungan tuh kan kita cucuk nang di gunung itu menimbulkan keluar mencarucus banyunya itu kan mata air ngarannya. Sumber. Mata air. Kawa juga baudu laut itu basuh bayura basuh bakami laut itu suci sucikan. Kita ambil pulang yang lebih kecil daripada itu dan matang airnya air yang turun di langit. Air ambun. Cuma jarang. Cuma andai kata ambun itu dikumpulkan awa baudu laut itu manggil laut air ambun. Nang ke-7 ngarannya air salju.
salju, air es salju dingin di kutub. Ada kita ini kada kita ini air salju ngaranjak kenapa nah? Air sungai, air sumur, bujo air belukar ada. Nah itu sama aja. Awal juga bulan banyu belukar, banyu telaga, sama aja. Air suci sucikan habis. Pertama, paham sudah nomor pertama. Nomor pertama ini air mutlak, namanya air suci mensucikan. Ada yang turun di langit, ada yang terbit di bumi. Kalau hendak kita bagi itu ada 7 macam air tersebut. Itu kawan dipakai berwudu, menghilangkan hadas besar, beristinja, basuh bahira, basuh bakame, diminum pun kawanya suci. Kemudian kalau nangka 4, kalau hendak nangka 4 lah, ini sekedar pengetahuan aja, cuma pian tetap 3 tadi. Nangka 4, kalau pembagian air itu 4, air suci mensucikan makruh dipakai. Makruh. Boleh aja dipakai cuma makruh. Banyu apa garang ini tadi nang 3 tadi ini ulun tambahan nang andai kata 4. Itu banyu nang dipanaskan oleh panas matahari, nang bersangatan panas. Nang banyunya baandak di wadah besi, wasik. Panas banyunya, maka memakainya itu makruh. Bawudulan banyu itu makruh, mandilan banyu itu makruh. Kenapa yo? Karena itu adalah mengganggu lawan kesehatan kulit. Wasik. Kalau banyu ada di sana, kemudian panas, kalau panas kayaknya nang apa ngarannya tuh, nang apa keluar apa ngarannya tuh, nang daripada wasik tagar-tagarnya. Nah, tagar-tagarnya kemudian kita pakaikan ke awak kita, ke kulit kita, maka mengganggu lawan kesehatan kita. Makanya makruh memakai banyu itu. Jadi banyu keran itu kan ada masalah. Ini plastik, ini besi. Nih, besi. Ini besi. Jadi bahasa kita kalau nonton tembaga atau emas atau plastik atau tanah itu kada makruh. Ini besi, artinya apa? Ini tujuannya Islam itu karena mengganggu lawan kesehatan. Apabila sudah sampai panasnya turun ulangnya, kalau ulang hilang makruhnya. Panasnya itu jadi ma'amalkan tagarnya. Nah ini itu kalau hendak kita nangka 4 tadi. Kemudian nangka 2 lah. Kalau bahasan pertama tahu sudah, suci mensucikan. Itulah airnya kalau dipakai berwudu, kawa macam-macam, diminum kawa. Nang kedua suci tiada mensucikan. Oh ini banyak kamunya, nggak sedikit nih. Mengatakanlah suci tiada mensucikan berarti air nang kedua diminum boleh, dipakai berwudu, mandi, junub kada kawa. Basuh bahira kada kawa. Ada sah, basuh bakame pun kada kawa, ada bisa. Ini banyu nang bagian nang kedua tadi. Nang kedua tadi napa? Suci tiada mensucikan. Diminum nya suci, jadi kalau diminum. Tiada mensucikan berarti kada kawa dipakai berwudu, kada kawa dipakai untuk beristinja, mandi junub, kada kawa. Lain nang banyu bagian pertama tadi itu kawa beritaan. Contohnya apa-apa banyu suci tiada mensucikan. Contohnya banyak. Banyu nyior, basuh bahira banyu nyior kada kawa. Panta, basuh bakami lawan banyu panta kada kawa. Wow. Ini kata kawa ini walaupun pada zahirnya, tahulah pada zahir, pandangan mata orang tuh basuh bahira, basuh bakami lawan banyu satrup, satengah imbirnya basuh bakami bersih udah aja sampai hilang sama sekali, kan itu bau-bau sama sekali, suci lah. Ada suci
Walaupun pada zahirnya itu secara itu kan udah lagi, tetapi secara agama, secara syariat itu belum suci karena alat sucinya itu bagian air nan kedua tadi. Banyak contoh-contohnya. Berwudu lawan. Kalau hendak kita bagi kayak ini aja dulu lah. Contoh-contohnya banyak ya nak. Kalau hendak disebut contoh-contohnya kebanyakan, kemudian kita bagi aja gen. Kita bagi. Kemudian air suci tiada mensucikan itu. Yang pertama, air yang bercampur dengan barang yang suci. Air yang bercampur bahasa Arabnya mukhalid. Lawanan mukhalid itu mujawir bahasa Arabnya. Jadi air yang bercampur dengan barang yang suci, dengan sesuatu yang suci. Kalau bercampuran itu berarti itu suci, tiada mensucikan banyunya. Asalnya banyu sumur. Banyu sumur bagian air yang pertama, suci mensucikan. Kemudian banyu sumur kita ambil dan kita buat kacangkir. Kemudian banyu dicangkir dengan banyu sumur tadi kita buati misalnya sesuatu benda yang suci. Apa benda yang suci? Barang aja. Lawan. Contohnya kita campuri lawan kasumba. Kita campuri lawan kasumba. Kasumba itu kan suci kala. Suci. Kemudian maka berubah warnanya menjadi kasumba, tergantung warna lah. Misalnya kasumba merah, maka berubah banyu tadi yang kita campur dengan kasumba warna merah menjadi warnanya habang. Ya lah. Sehingga banyu tadi maka turun derajatnya. Ampih derajat ranking 1 menjadi ranking 2. Suci tiada mensucikan. Karena berubah warna atau berubah rasa atau berubah bau. Ada kalau dipakai lagi. Campuri lawan minyak harum. Berarti warna baunya berbau harum. Berarti turun rankingnya menjadi ranking 2 banyu. Atau berubah rasanya. Kita gulai banyunya. Kita aduk. Nah, kemudian itu ngapa? Rasanya manis, maka ranking 1 menjadi ranking 2. Suci tiada mensucikan ke banyunya, walaupun asalnya banyu sumur. Karena warnanya atau rasanya atau baunya sudah berubah, maka menjadi ranking 2. Itu bila bercampur. Kalau kada bercampur, maka tetap ranking 1. Kalau kada bercampur, contoh misalnya ada banyu dicangkir. Jawablah. Ada banyu dicangkir, kemudian kita buati ada ngarannya itu satu kayu. Kayu ini kayu manis, kasar aja. Kayu apa hendak? Kayu garu misal. Oh, kayu garu. Ada tahu? Atau kita kayu ulin. Kita buati kayu ulin, banyunya tadi, kemudian banyunya ampih berwarna banyu tetapi berwarna hitam. Banyunya tadi tetap ranking 1 atau ranking 2? Nah, lainnya ranking? Salah. Ranking 1. Tetap ranking 1 suci mensucikan. Usut ya. Kenapa tetap ranking 1? Karena padahal ini berubah warnanya. Warnanya berubah. Kenapa tetap ranking 1 suci mensucikan? Ada turun kepada ranking 2 suci tidak mensucikan. Karena beda antara kesumba lawan kayu tadi. Di mana bedanya? Kalau kesumba itu bahasa Arabnya mukhalid. Arti mukhalid bercampur. Awalnya dibedakan, dipisah antara nang mencampur, nang merubah lawan nang banyunya. Kalau dipisah lagi, misalkan kesumba nyelan banyunya kata awal lagi. Kalau kayu tadi itu ada mukhalid bahasa Arabnya, tetapi mujawir. Arti mujawir itu kada bercampur.
kawa dipisahkan. Jadi kalau kayunya kawa diambil pulang, berarti tetap rengking satu suci mensucikan. Bila ada pertanyaan tanyakanlah. Bahasan nomor 2 ini panjang sebenarnya. Jadi banyu nang bercampur, artinya bercampur nang pancampurnya itu sudah menyatu lan banyu. Kalau kayu, alikir, kupiah buruk, imbay ka imbir, banyunya berubah langsung jadi kutub lat. Nah, tahun 2 tahun nggak ada saling tapasan. Ah, berarti nampakarnya ini tetap ranking 1. Bes atau air yang sudah dipakai untuk berwudu atau bagi kita air mustakmal. Jadi air mustakmal itu rankingnya ranking 2, suci tiada mensucikan. Air mustakmal. Kalau air mustakmal, artinya air mustakmal air yang sudah dipakai untuk menghilangkan hadas kecil atau hadas besar, itu air mustakmal. Air mustakmal ialah air yang sudah dipakai untuk menghilangkan hadas. Hadas itu baik hadas kecil ataupun hadas besar. Itu air mustakmal. Berarti air mustakmal rankingnya ranking berapa? Ranking 2. Suci tiada mensucikan. Boleh diminum, tetapi kadang dipakai untuk berwudu, menghilangkan hadas. Itu air mustakmal. Jadi air mustakmal tadi apa teh? Air yang sudah dipakai untuk menghilangkan hadas. Paham? Orang berwudu, banyu yang sudah dipakai untuk berwudu itu ngarannya bair mustakmal. Kada kawa dipakai lagi untuk berwudu. Berarti kalau berwudu basuh berapa kali? 3. Basuhan pertama wajib, basuhan kedua sunat, basuhan ketiga sunat. Ini aneh ini ngalih jarang nih. Basuhan pertama wajib, berarti basuhan pertama inilah yang menghilangkan hadas. Basuhan kedua itu kadang menghilangkan hadas, itu sunat aja. Basuhan ketiga itu kadang menghilangkan hadas, itu sunat aja. Berarti nang air mustakmalnya nang mana? Itu banyu bakas basuhan pertama. Basuhan kedua ketiga itu kada bapak suci mensucikan. Misalnya kayak ini pian mau ambil banyu, sapokan ke muha, selama banyu di muha tadi kita alih-alih kemana-mana tetap banyunya suci mensucikan. Bila sudah berpindah daripada muha gugur, nah berarti ngarannya air mustakmal. Basuhan kedua banyunya gugur pulang, banyunya banyu nang ringking berapa? Ringking 1. Basuhan yang ketiga pulang, banyunya gugur pulang di muha, terpisah daripada wajah. Basuhan ketiga, ringking berapa? Berarti nang ringking 2 tadi nang basuhan pertama berapa? Sudah dipecah. Yang pertama aja, nang kedua 3 kada, karena 2 3 itu hukumnya sunat. Paham lah? Nah, itu air mustakmal karena kayak itu. Kemudian yang ketiga daripada air bagian kedua suci tidak mensucikan air yang terbit atau timbul daripada buah-buahan atau kayu-kayuan. Nah itu air yang ranking 2 itu banyu yang timbul daripada buah-buahan atau kayu-kayuan. Lahang, banyu nyior, jus manjus, jus mangga, jus melon, jus apel, jus. Jadi nang dari buah-buahan atau dari kayu-kayuan. Nang kayu-kayuan tuh banyak lah. Manisan. Dari kayu-kayuan, buah-buahan banyu nyior. Nah itu suci tiada mensucikan. Jadi kada kawa basuh bajura lawan banyu nyior.
Dinginom bang, awak banyu nginom, dinginom. Kemudian yang ketiga terakhir, singkat aja nama teh. Yang ketiga tadi air apa teh? Air najis. Air najis atau air mutanajis, air bernajis. Air najis itu benda cair yang keluar daripada apa? Daripada makhluk hidup. Benda cair lah, benda cair. Ame, apalagi darah, nanah, ame kambing, ame saurang. Najis itu air najis. Tahe bang, air najis lah. Ada najis, ada air najis itu bisa kalau tahe itu gugur ke banyu sedikit, maka banyu itu banyu mutanajis ngarannya. Tahe cacak. Banyu sedikit kaguguran tahe cacak. Ya toh, mutanajis ngarannya. Kemaja ngalihnya kalau ini tahi cacak itu cacak ada di mana-mana. Lihat ke sini tahi cacak basuh behira, maka sudah masuk ke dalam WC. Ya, katakan gini lah. Ini kalau bahasa najis itu panjang lebar sebenarnya. Najis terbagi dua. Belum bahasa walaupun ini sekedar aja. Najis terbagi dua. Ada najis maaf, ada najis kada maaf. Bahasa Arab najis ma'fu, najis gairu ma'fu. Ada najis yang dimaafkan, ada najis yang tidak dimaafkan. Yalah. Nah, najis itu. Contoh najis yang dimaafkan tahi cacak. Contohnya. Yalah. Contoh najis yang kada dimaafkan tahi sape. Nah, kenal kok. Contoh najis yang dimaafkan tahi cacak. Contoh najis yang kada dimaafkan tahi sape. Ini yang aku halusan dari sape tahi unta. Cara aja tuh najis gentang itu najis ada dimaafkan. Misalnya tahi sape ada di kepala. Wih, sambayang inya. Sah ada sambayangnya. Kenapa? Karena kepalanya itu najis. Atau misalnya kayak ini, karena najisnya najis nang kada dimaafkan. Ada ini orang tuh sembahyang, katakan nih, orang tuh sembahyang najisnya ada, cuma najisnya yang dimaafkan. Contohnya tahi cacak di hidung. Jadi pada ketika sembahyang bercungkung tahi cacak di hidung di sini. Nah, sah ada sembahyangnya, sah. Nah karena apa? Karena najisnya najis dimaafkan. Jadi mengatakan najis itu dua, najis maaf, najis kada maaf. Najis kada maaf ya tentu tahi sape dan lain-lain banyak ini anunya. Tetapi mengatakan maaf di dalam salat, maaf najis dimaafkan di dalam salat, di dalam masalah air tiada maaf bagimu. Itu di dalam air. Jadi kalau masalah air itu najis maaf di dalam salat, tidak maaf masalah banyu. Paham lah? Kalau tahi cacak ada di awak itu maaf aja sembahyang. Kalau masalah banyu kada maaf. Paham? Ngalihnya kayak ini. Masuk sudah ke dalam WC di perjalanan musafir, kancing lawang tutup sudah. Hajan gencang-gencang. Ya boleh. Dia di hajan gencang-gencang, marang di hajan gencang-gencang tadarus dulu keluar. Gaya anak manjingok. Anak bebeso harau cacak nah berkira aku jadi coklat behira dahulu nah digirai oleh cacak plong dia berbunyi plong bah ya tahi cacak nah banyak diundir buka kerannya diganti banyak kerannya tutup mati kayak apa ada bisa bebeso behira lah Biasa, ayo ada solusinya kayak itu, ayo biasa. Jadi kalau kayak ini, ulun rata-rata aja, kalau di perjalanan rata-rata tempat apa namanya tuh? Ulama itu rata-rata bahasa itu sulit mencari yang aman. Nah ya lo nih.
Karena teh ngalih. Ayo, andai kata besok sampai ke rumah aja pas di perjalanan hendak sembahyang pulang, ayo sampai gimana? Sedangkan murid itu benajis karena bang makai banyu muntah najis. Nak tahu jawabannya? Kayak itulah, itu Imam Syafi'i kayak itu. Jadi kalau imamnya nyamannya orang alim tuh nyaman, aman aja nyaman. Pina pambarang aja nih je, inya itu bang alim. Pina pambarang aja gawian. Mau kasih cecak adi besuhakannya itu bang orang alim. Kenapa? Kalau Imam Syafi'i memang bukan najis banyunya, tapi ulama mazhab kan Imam Maliki banyu itu sedikit keguguran najis walaupun sedikit kada berubah tetap air suci mensucikan. Nah itu mazhab. Jadi bahasa kita nampak Imam Maliki itu banyunya bila kada berubah walaupun sedikit keguguran najis kada berubah syaratnya asal kada berubah aja tetap suci mensucikan. Kalau Imam Syafi'i berubah kada berubah air mutanajis itu. Nah, itu penuhnya. Bis, itu bahasan tambahan. Cuma bahasan kita hari ini tadi itu masalah air redegi 3, kemudian rincian-rinciannya seperti tadi. Karena alat berwudu kita, alat taharah kita itu adalah air. Harus bisa, kalau bahasan sudah air, bisa mengetahui mana air yang kau dipakai berwudu, mana air yang kau dipakai untuk beristinja, harus tahu tujuannya itu. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Amin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala